Kembali lagi di Amira Channel. Jadi aku ini mau unboxing Lego-Legoan. Jadi aku tuh suka ngambil Lego-Legonya kecil-kecil buat mainan sama adik aku. Oke. Kita banyak. Nah, kita langsung aja unboxing ya. Tapi ini gimana cara bukanya sih? Susah ya guys. Oke. Buka bismillah ya. Bukanya. Itu isinya tuh ada ini isi pasangan nih, nanti dipasang. Terus orangnya itu keren banget, gede kayak gini orangnya, kayak gini. Sebenarnya kayaknya serem. Oh gini guys, ini bisa dilepas. Botak. Tuh ini juga bisa dilepas, terus ini juga bisa dilepas, jadi bisa kayak orang biasa gitu ya guys. Orang biasa. Nah orang biasa. Nah ini orang biasa karena ada ininya. Jadi kita rakit ya guys. Terus ini ada senjata ini emang yang ini yang loreng-loreng. Terus yang biasa ya itu. Terus ini tuh tahu nggak kalau di tentara itu kayak ada apa ya yang buat penghalang. Pistol kecil banget itu. Lanjut ini apa? Ini tuh koper. Ya ini tuh kita harus rakit. Kita mau rakit dulu ya. Ini yang buat ini. Nah, aku lepasin dulu ya. Udah aku lepasin. Kecil udah. Udah buka itu yang buat kayak kepala gitu ya, suka enggak? Yang buat pembicaraan gitu. Kayak gini kayak gini. Gimana sih? Nanti aja deh ya. Ini apa? Ini juga pistol. Nah ini apaan? Ini apaan guys? Ada yang bisa ditaruh sini guys. Apaan nih? Ini apa? Nanti aja deh, kita rakit yang lain dulu. Oke, aduh. Nih, aku mau ngerakit. Nih itu kita kasih lepas. Bener guys, lepas guys tangannya, benar. Udah, terus tinggal kita lepas kepalanya. Kita tadi yang mana? Terus gini ya. Udah aku pasang
ininya, terus nggak kepasang. Aduh, satu lagi. Stop dulu guys. Ini gimana sih? Aku nggak mudeng. Oh gini. Bisa ini masangnya tuh gimana? Patah. Pelan-pelan patah. Ya patah nih guys. Ya patah sekali. Nggak apa-apa lah. Ini buat bandel. Nah ini kalau enggak, ini tuh bisa buat bandel tau guys. Oh ini tuh gini tau guys. Apa tahun lebah. Bentar ya guys, aku takut. Oke guys, lanjut maaf pindah. Karena aku takut ada lebah tadi. Nah lanjut ya guys. Ini aku tuh mau masang ini. Masang itu aja. Dah aku pasang. Tinggal aku pasang helmnya. Ini mana? Ini mana dipasang? Bentar. Kayak gini guys, kurang lebih sih. Kita di sebelah itu ada bandanya. Bukan bandus sih, kayak buat earphone tau nggak? Tapi itu tuh di sini tuh ada mic-nya. Ini ada koper. Sini aja deh. Ini tuh koper, kelihatan nggak tuh? Kayaknya tuh kayak gimana? Oh ini tuh kayak gini guys. Terus ini kan ini tuh digabungin. Itu belakangnya itu nih, jadinya itu. Jadi tuh kita bisa pasang. Tuh kan dia bisa dipegang. Lanjut pistol-pistolnya kita singkirin dulu ya. Yang nggak tahu, yang aku nggak tahu itu apaan. Itu ini. Nah terus ini tuh apaan nih guys? Oh aku tahu, ini itu apa? Ini tuh teropong, tahu nggak? Oke. Nah itu lanjut. Ini apa? Aku juga nggak tahu. Susah guys. Ini tuh itu ini aku nggak maksud guys, karena kita yang lain aja. Jadi itu aku tuh mau ngasih tahu senjatanya. Banyak banget. Di atas senjatanya kita kumpulin dulu. Bentar ya guys. Susah banget. Nah, kita ambil senjatanya. Ya, pilih udah guys. Oke, udah, ini udah senjatanya. Ini di sini ada orangnya nih. Di sini. Ini apa orangnya?
kan ada aku namanya ini kan Lego semua. Lanjut, aku pengen rakit-rakit mau boleh nggak Ntar dulu ya guys, aku nggak tahu pakai susah. Aku mau nanti aku kasih tahu semuanya ya. Jadi kalian komen di kolom komentar mana yang paling bagus suaranya. Oke? Gimana sih susah? Nah, lupa. Kita harus coba tahu. Udah. Nih, aku kasih tahu orangnya ya guys. Panas banget bentar ya. Nah, ini orang pertama ini orang pertama itu ninja tapi warna hitam. Kelihatan nggak? Nggak kelihatan ya? Di sini kelihatan kan? Tuh. Pertama ya. Sini dulu keramaian. Tunggu keramaian. Nah ini orang pertama tadi ya guys. Ini orang pertama. Salah. Orang pertama ya. Ini orang kedua guys. Bentar. Sumpah bentar dulu. Ini balik tau guys. Bentar ya. Orang kedua. Oke, susah. Lapar. Kalian puasa nggak guys? Kalau yang puasa gak usah deh. Ini yang kedua. Oke, susah. Lanjut ya. Ini orang ketiga guys, yang tadi. Jadinya di grup ya. Ini orang keempat. Lanjut ya. Udah aku gercep aja deh guys. Ini orang keempat. Ini tuh buntung kakinya. Oke, lanjut ya. Ini dia semua penampilan. Ini duduk aja ya. Mana sih gak bisa? Oh my god. Taruh guys. Kayaknya aku ini itu. Enggak deh. Udahlah, nggak usah ya guys. Panas banget. Ya, ini kelima orang-orang yang aku sebut. Dan yang paling keren menurut kalian yang mana? Yang 5 udah otomatis enggak deh. Nah sekarang bagian ngerakit ini nih. Yang kalian lihat ini tuh Ijaz sendiri tahu. Bedanya kita rakit. Oke, ambil 4 ya. Sini. Au. Ya ini dikit doang. Mana ini? Susah banget. Susah banget guys. Hujan. Ini nggak harus. Nah ini udah. Oke, tinggal aku rakit ya. Pertama ini yang pertama ini hitam juga sih. Kita singkirin semuanya. Oke, aku bakalan milih dari ini semua. Aku bakalan milih yang ini. Kalau ini yang ini. Oke, habis itu ini tuh ini tuh aku mau yang ini aja. Kita
singkirin semuanya dulu guys, bentar ya. Aku mau ini dulu yang disingkirin. Aku bakalan swap ya guys. Ini dulu. Bim po. Lanjut yang ini. Bim po. Lanjut yang ini. Bim po. Ini terakhir. Salah, benar. Bim po. Ya. Aku gaji ya guys. Kita terus ini yang aku rakit. Nih, lanjut ya. Kayak gimana ya? Nah, kayak gini guys. Kenapa lebih penampilannya? Lanjut ya. Aku bakalan bikin bimbo lagi. Ada kadabra. Oke, ini udah aku pilih. Selanjutnya ada kadabra. Hai. Wow. Ada kadabra. Oke, ini semua yang aku pilih. Nah, kita rakit lagi kayak tadi ya. Aku sih gak bisa yang tadi guys. Apa? Gak usah ada kayak dokter, aku takut. Ini udah, tinggal satu lagi yang hijau. Satu ini doang. Biar aja aku pasang gitu. Ya, tinggal kita pasang-pasangin. Ini aku gercep aja guys. Awalnya aku takut hujan. Soalnya nanti kalau misalnya hujan sini kena. Ini tuh kepalanya ada dua, ini sama belakangnya juga ada nih. Lanjut aja. Aku ngasal kepalanya ya guys, tapi ini jangan. Nanti kita pilih senjata. Siapa yang diantara kalian tuh puasa games? Au. Ya, terus senjatanya pakai. Soalnya yang kaki buntung itu nggak ada apa-apanya, udah. Senjatanya besok aja ya guys, part 2 nya senjata ya.
What? Kan tangannya itu melompat. Dan terus menarik pasangnya. Gerimis guys, bener lagi.